nói chung là nó đi vô bên đó phải chua nè. Cái này rồi, exterior, nó không là phải chua in block này, in block. Nó là cái cái nó to cái gì à? Nó to cái. Lub koob yog koob BSA, koob BSA, khab naj yog 4-14 14. Lub thaam yog thaam alu, thaam 0.42, lub vau yog vau pab noj, vau pab noj, vau noj. Rab no muaj npam rau mos xwm pib ze, npam rau mos xwm tiv tau 12 lub. Tus kav yog kav hlau, kav thib kiag koom, kav 12 kiaus. Ntev yog 50 xees, 50 xees. Muaj peb thaam tib si, muaj peb thaam, leej twg xoom cai noj tau, MC, dab no, phom cuaj M4, phom tshiab tshiab, phom me ib nyuam qhuav pab koj tau no. Dab no yog K2, K2, los K2 ne, phom cuaj K2. Lub koob no yog koob Discovery, koob Discovery, khab naj yog 3-12x32. Lub koob Discovery no nws ntswj tau fais xim, fais. Lub no yog ntswj siab qe, siab qe. Ho lub no yog sab loj sab xis. Vau yog vau pab noj yam, lub thaam yog thaam alu, thaam 0.42 yam. Kav yog kav hlau yam, tsis kav tooj yam, kav thib kiag koom yam, kav 12 kiaus ib yam. Lub no nws muaj npam rau mos xwm ib yam, muaj npam rau mos xwm ib yam. Lub no tau ib yam. Tam no K2, leej twg xav tau phom cuaj no noj tau, muaj peb thaam tib si. Thaam carbon kuj muaj, thaam carbon. Rau thaam carbon nws yuav sib dua thaam alu na. Dua lub koob Discovery, dab no K2. Dab no yog lawv hu ua phom cuaj thaj tij kaum, thaj tij kaum, lawv xav thaj tij kaum, 2025, 2025. Lub koob rau koob Discovery, khab naj yog 3-12x42 ib yam. Nws yuav tuaj tau fais ib yam, dab no lub koob no na. Cov thaj tij kaum no, cov vau nws yuav tsis muaj vau pab noj, nws muaj vau pab nais, vau pab nais. Thaam yog thaam alu yam, thaam 0.42 ib yam. Kav yog kav hlau, kav thib kiag koom, kav 12 kiaus. Cov no khoom xeem noj, khoom xeem noj ib yam. Kav yog kav hlau, kav 50 xees, 50 xees. Cov thaj tij kaum no, yog tias rau lub koob BSA thiab lub thaam carbon nws yuav sib, nws yuav sib, sib dua rab K2 thiab MC. Rab thaj tij kaum no nws yuav duab tau npas ib yam, duab tau npas. Qhov no yog tus loj mus txiv. No yog tus ntaj, ntaj. Cov no yog phom tshiab tshiab, phom me ib nyuam qhuav pab koj tau na. Muaj peb thaam tib si, yog tias leej twg xav tau no noj tau. Muaj phom xo. Lub no yuav yog thaam carbon na, thaam carbon. Yog tias rau lub thaam no nws yuav ntim tau cua ntau dua, thiab nws yuav sib thaam carbon na.